Senzo ndingumuntu obengathandi uba senzo uyotesta ndaxelela uba mandiyotesta qha ndabe ndingafuni ndisoyika uyotesta. Ndafumaniseka kwadlula nje iinyanga ezimbini ndagula ndangabi namandla ndaziva nesiyezi ndingakwazi nje nokuhamba oku ndawa apha sam apha ebaleni. So ikamxa ndisiwe esibhedlela lapho ndafika ndahlala khona ndatesta ndafumana uba ndi-positive 3 months esibhedlela. Ndaphuma ke ngoku ndanikwa le nto isenziwa iipilisi ze-HIV neze-TB. Senzo ndandephuka kakhulu emoyeni mna. Yile nto ndithi zandamkele ukuba ndim lona ndi-positive. So yile nto ndithi i-treatment ke zange ndiyibone uba ndave ndayiphathama ndingayidli nje ngendlela. Le nto mandingayidli i-treatment ndiye ndibheke uba inyani nale nto uba mhlawumbi ndi-positive. Xa ndingadli i-treatment kakuhle ndiye kuba khona utshintsho, mhlawumbi ndizibone ndiphathwa yintloko okanye ndiba nesiyezi. Ndingumntu xa ndingumntu bekade